Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Me 2017 buidbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, Arkan Press Network Newsottu hóboror surki. Bormát asé dé Buddhist thór Tenga Maha Nayaka thóre statement niyalaiyé hóraf thór Ma Batar uore. Aikkafor Guaillar Dhelor gór adde marketor mazé oin dóriyaré becá-becí nuksan óiye Ruáingattú. Rasidongor elaka Radarbil Lamarfarar mazé uggúa Mog adde Ruáingar cíaror gudáttu hañsattú áñçi zadde Ruáinga ókkolóre becá-becí perecan gorér ar thiañ gunári lor. Bormar mazé muúntu aiyédde Penlung Conference ódde íbar mazé hátiyaror fathi hókumote dawot diyé dé éçe Arkanor mazé asé dé Mogor AA fathiré yó diyé dé yián zana giyé. Busidongor Ouror saitor mazé Haloraga elakar mazé Ruáinga ókkolóre becá-becí perecan gorér militari adde BGB ókkolé. Arkan Press Network Newsottu hóboror tafsil. Bormar mazé asé dé Buddhist thóror dhái Tenga Maha Nayaka zibá aman foson kanuni dórmor thóror dhái hítara statement ekkán niyalaiyé ziyán 47 zone sain gorí. Bormát asé dé ettorfiya foson hóraf thóror dhái zibá Ma Bata asé híbar hélaf. Dórmor thóror nam di endilla Bormar mazé fosad ókkol foladde híyanolla buliyaré híbar muhálefotor mazé Junor 15 tarikor bútore Ma Batar thóror dhái mithi zaibolla híya bade zodi tarár sainbot adde nam estemal gorédde óile Bormar mazé asé dé kanun zibá dórmore hóraf goré dé, decor cántire fúrai féle dé héndilla kanun zibá asé híba loiyaré hítaralla moddima gorí, kes loi moddima gorí bon goríbo dé yián hóbordar goijjé. Aikkafor Guaillar Dhelor mazé acanokot raitor 10 bazde tunor mazé oin dóriyaré Ruáingar gór adde duan becá-becí nuksan óiye. Ar ze oinnán ehón foijjonto hottú dóijje dé yián pakka gorí hoi nofaré, mogor oin dóijje dé tunor mazé Ruáinga ókkol Dhebaingottú aró oinno oinno zaga ókkolottu oin niyaibálla buliyaré aiyédde hítararé fulice rukiyaré oin niyai nofaré. Ziyánor zoriya becá-becí nuksan óiye. Ar héçe bútore kissú gór, bec issá duan, háttan gór, yá bade duan asé dé héçe bútore bicí kimoti mal asé dé héndilla mobailor duan, hooror duan, endilla cúnar duan asé dé yián zana giyé. Yá bade oin foila cúrur mazé Thécom Mafarar híkkattú dóriyaré aiccé dé yiáno Ruáinga ókkolé zanaiyé. Ar furiyaré hótom óigiyoi dé héçe bec issá Ruáinga ókkolor duandára ar mal doulot gór becá-becí dhoóñr nuksan óiye dé yián Aikkafottú zanaiyé. Rasidongor Radarbilor Lamarfarar mazé uggúa gudá zibá ekzon Ruáinga ar ekzon Mog loiyaré gudá íba baindé dé. Aijja bout din foijjonto óiye dé gudá íbar hañsattú Ruáinga ókkol bec issá ham goróiya muráz zade ítara al zetará al saic goré hítara hé bóli áñça-úñça goré dé. Ehón bout din foijjonto óiye dé Luma rasta híbattú gudár farottú Ruáinga ókkolóre aza goittó noder. Ar zodi endilla goru sól giyé dé óile gudár faror mazé dóriyaré thiañ yó gunári lor. Ar Ruáinga ókkolóre honó surote aza goittó noder. Ehón Ruáinga ókkolóttu aza goittí hál hañsúriyaré bec issá aza gorá foré. Gudar hañçí baiyaré áñtto nodedde híyanolla buliyaré. Ar gudá íbar cíyardar zibá Ruáinga asé híbar nam Muhámmad Hátim, bafor nam Sále Ammod. Ar tamám elakar Ruáinga ókkolé súal goijjé dé zibá gudár cíyardar Ruáinga asé híbaré tarár uore ekka rahám goríbolla buliyaré. Bormar mazé muúntu aiyédde Penlung Conference uggúa gorédde híbar mazé yar agottú ziín hátiyaror fathi ókkol Borma gobormene honó gonat nodóijjil, honó conferenceor mazé ar honó mitinor mazé hítararé nodhaikkíl. Héndilla zodi hítara hókumotoré wofar diyé dé óile honókkan hítararé dam noditó. Héndilla partir bútore ehón kessú parti ókkol Penlung Conferenceor mazé dawot diyé dé yián zana giyé. Héçe bútore Arkanor mazé asé dé Mogor Rekaingor parti zibá AA asé, híbaré yó dawot diyé dé yián zana giyé. Yá baade Penlung konfarensot tulíbolla ehón Nefetót zon foóñiccé de yíano Nirandara Niusor mazé leikké. Ehón Bormar hókumotor síyasotoré buzé de héndilla kessú hásti ókkolé hoódde yián ekkán Borma goórmentor polósir bútottu ekkán dhoóñr polósi hén hoiyaré hoór. Busidongor Ouro séçer mazé Háloragá elakar mazé Ruáingga fara ókkolor mazé aijja boóut din foijjonto óiye dé militari adde BGB ókkol góli góli Ruáingga ókkolóre becá-becí zulúm gorér. Giyé dé 21 tarikor mazé yó Buzet Cong hoóde fara híyanor mazé Tamim mazé asé dé BGB r dhai uggúa zeçé 50 zon uzzon théra mule uzzonto asé. Hítara zaiyaré bicí dhoóñr dhoóñr mújjorim dóitto giyé fangoriyaré farar mazé góliyaré añctho zon Ruáinggare dóriyaré becá-becí maradóra goijjé dé yián zana giyé. Yá baade yó Háloragá elakar mazé ehón foittó din théramu ar BGB r boro ókkolé mitinor dhákke fangori Ruáingga ókkolóre dhaki dhakiyaré dola gorí becá-becí dhoóñr dhoóñr dómki ókkol der. Ar dómki dedde éçe fúañti Aliyakin hoóde nam ekkán estemal gorí Ruáingga ókkolóre becá-becí dóñk ókkol der. Ziyánottu Ruáingga ókkolé buzédde héndilla óiya noóiya elzam ókkol diyaré dhoóñr zulúm goríbolla buliyaré hítarar moncá asé dé híanoré honó taallukat nái dé, zana nái dé héndilla nam ekkán hoóiyaré Ruáingga ókkolóre becá-becí dómki dedde yián, zeén Ruáinggar jowan ókkol ar Ruáinggar hókkor mukabela goróiya ókkolór bútore noforót foida gorí diyé, héndilla ekzon loi arekzon boni tái nofaré fán, héndilla hálot ókkol foida gorédde hían baade ar kessú noó buliyaré Ruáingga ókkolé hoór. Híya baade Mongdhúr mazé yó héndilla ódode fara ókkolor mazé mitin goré fangori Ruáingga ókkolóre dhaki dhaki óiya noóiya hotá ókkol hoó hoiyaré héndilla Ruáinggar hókkor mukabela goróiya ókkolóre dómki dedde hían baade ar kessú noó buliyaré farar maincé hoór. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu.